Atu lio ahcun na si kho lio ahcun a poi lo ti na hoi um lai. Nain Bawipa nih dawtnak in an auh lio i dawtnak in an kawh lio i an cawnpiak lio an chimhhrin lio i zei na rel lo si ahcun hitihin na tong te lai. Phungthluk bia a ngan pakhat relnak 23 23 kan chim sorry kan chimhhrinnak hna kha nan ngai ahcun ruahnak kan cheuh hna lai i ka bia kha kan cawnpiak hna lai ti ka chimhhrinmi hna kha na ngai ahcun ruahnak kan cheuh hna lai i ka bia kha kan cawnpiak hna lai ti. Kawl Bible ahcun hika zawn i chimmi cu ka chimhhrinmi na ngai si ahcun ka thlarau na cungah kan toihpiak lai i ti ka biathli kha kan pemhter lai ti khan in a van lehmi kha a um i ai khat pa ko i a lang chim duhmi cu a biathli kha a kan pemhter lai tinak si. Relnak 24 ah sihmanhsehlaw ti kan kawh hna i ngaih nan duh lo, ka kut kha ka sam i ahohmanh in zei ah nan rel lo, fim kan chimmi hna vialte kha nan nawn i kan chimhhrin hna nak vialte cu zeihmanh nan duh lo caah kei zong nih vanchiatnak nan ton ni ah le ka von dir ta lai. 24 25 ka von nolh ṭhan lai maw? Okay, kan kawh tikah ngaih nan duh lo, ka kut ka sam tikah ahohmanh zei nan rel lo ti, fim kan chimmi hna vialte kha nan nawn i ti ka chimhrin nan vialte cu zeihmanh nan duh lo caah ti. Phundang a chim ahcun hi tluk in kan cawnpiak i Pathian in kan kawh len i nan nun thlen seh tiin hitin kan cawnpiak zongah zei na ka rel piak lo caah khan relnak 26 ah kei zong nin vanchiatnak na ton ni ah le launak nih an den hna tikah launak nin thlichia bangin an den hna tik le nan vanchiatnak cu phuchim bangin a rat i harnak le vansan aunak nin an tlun hnawh hna tikah annih in kan ni men ko hna lai ti. Wow. Zeiti? Annih in kan ni lai. 28 khi tikah cun an kan kawl, an kan auh lai, sihmanhsehlaw ka let hna lai lo. An ka kawl len lai, sihmanhsehlaw an ka hmuh lai lo. Ka let lai ti maw, let lai lo ti? Hi question hi hmun dang ah cun zumnak kong ka cawnpiak tikah ka hal tawn. Pathian nin ka au law kan let hna lai a ti tu Pathian bia si maw ka ti tikah a si an ti. Sile kan let hna lai lo timi bia te Pathian bia si maw ka ti ahhin i rual phak in a si lo tiah kan leh. Ka van leh ṭhan mi cu ah ka unau na rinmi lawnglawng hi Pathian bia i rual hlah ka ti. Na pom lomi zong Pathian bia ṭhiamṭhiam si. Na rin lomi zong Pathian bia ṭhiamṭhiam si ka ti. Bible ah um cang hnu ah cu um chim duhmi cu ka au law kan let hna lai a ti tu Pathian nih kan let hna lai lo timi bia te a chimh ma? Kam hnih na um cu nan a sullam kha zeidah si timi kan i fian hau. Kam hnih na um. Aumi popo ka let lai lo ti duhnak si lo. Samarai kan van tuah piak lai tawi zong in ka auh lio i nan ka leh duh lo ahcun nan auh tik zongah kan let ve lai lo tinak kha si. Kha vialte kha Bawipa nih caan ṭha an pek. Maybe kum li kum nga kum hra hlei nga ka hngalh lo kha cu Pathian lawng nih a theih ko. Na sualnak i ngaihchih seh law amah lei ah rak i mer seh ti Bawipa nih an duhpiak, an kawh peng. A phunphun i an cawnpiak ko. Harnak maw an tontir kha ton na duh lomi a phunphun zan kan rel cangmi pawl maw. Sihmanhsehlaw cu tluk in Bawipa nih an cawnpiak i na nun thlen dingah, na ziaza thlen dingah, na lungthin thlen i amah lei rak i mer dingah an cawnpiak, an kawh, an auh len zongah hin na ngai duh lo i na lung nai khon si ahcun harnak hi khuaruahhar bakin na cungah tlun khawh i cucu amah nih i cei ko tiin an tontirmi kha si ti loin an huhphennak kut kha a lak cang lai, an huhphen ti lai lo. Cu tikah Satan nih duh paoh in na nunnak an ṭhuat cang ko lai cu. Zohhmanh, Bible chungah khin Job nun khi a nunnak tawng hlah ti, a neimi vialte na kut chungah kan pek a ti. Cuticun Satan nih ala thi dengmang in Job kha tuah ko, a nunnak zong tawng ti ahcun a tawng bak ko lai cu. Pathian huhphennak kut a von lak cang ahcun ti kan nunnak hi zeihmanh si ti lai lo. Cucaah Bawipa nih caan ṭha kan pek, kan kawh, kan auh, kan cawnpiak lio ah na lung khon tuk hlah a ti, na lung i khonter hlah a ti. Cuticun na lung nai khon si ahcun harnak a ra lai. Tawi zong a chim lai. Chiukhat cu mah ruangah pei an chan a tawi cu. Tuante an thi. Tuante thi duhmi ku vun thlir u ti ahcun aho kan thlir lai lo cu. Ho cio paoh cu vawlei cungah chantling cikcek te nun kan duh ko. Bawipa nih kan tinhpiakmi hmun kha phan kan duh cio. Cucaah u le nau, atu lio ah hin na ngan a dam ruangah rian te na ṭuan khawh i tangka na hei neih caah khan na duhmi paoh na caw, na ei khawh caah, na caw khawh caah khin maw ka za ko, ka men ti lo, zeihmanh ka herh lo tiah khan maw lungkhawn i um lai ci. Na van ṭhannak hi ni zeizat dah kha lai ti chim awk ṭha lo. Ruah lo piin thaizing zongah accident na ton khawh. Rian na ṭuannak zongah na ei le din sual ruangah ei minung nunnak hi khuaruahhar a tawi zia le khuaruahhar in thi a foih zia hi American ah mizaw pawl um tik caan kan Khrihfabu kan khua le kan holh le ka rak ṭuan lio ah khin sibawi nih chimmi mirang pa pakhat doctor nih chimmi bia minung hi an ngan a dam sorry an thi an zaw timi hi khuaruahhar ding salo ati sibawi pawl mirang pawl nih ti zia va ti le an ngan a dam belte tu ah khan khuaruahhar deuh ding a si ti. What you mean? Zei na chim duhmi ka ti. Minung hi zawtnak sorry ngandamnak nakin zawt hi a fawi deuh an ti. Kan taksa ngandamnak ca a herhmi tampi a um. Kan taksa zawtnak a rak luhnak ding ca kan ei le din siseh, kan kan hnihmi thli chung siseh maw, zawtnak lam hi ngandamnak ca nak man a fawi deuh an ti. Nain minung hna i atu tiang i an nun rih an ngandam rih mi cu khuaruahhar bak a si an ti. Chunglei kong a hngalhmi pawl nih cun an theih ko. Thukpi acun US ram ah cun ei le din kong hi tahchunhnak ah Coca-Cola va din hlah na zawtnak le na taksa he ai ziak lo tiin doctor nih hin khamnak nawl le chimnak nawl a nei lo. Cutin a nei ahcun zei kan ti lai right kan ti lai cu maw lu a khuin i chupho ah ai tel cang. Zeitin tiah cun Coca-Cola company kha din lo ding in amah nih a phih piakmi kha si cang. Mizaw paohpaoh nih cu doctor bia kha an ngai tikah an din ti lai lo, an cawk ti lai lo. Cu tikah Coca-Cola company nih khan zualnak kha a von ṭum tikah taya an cuai khawh. Ziah kan thilri cawk lo ding in indirect in ti bia si maw? Kha ti khan cucaah sibawi pawl nih ei le din paohpaoh ah khin cu pawl cu pawl ah cu pawl cu pawl a ṭha lo ti an theih nain an kaa kha an i phit an chim duh lem lo. Kawlram ah ka ti si lo ah zei kai ziak lo mi ban kan ti tawn ramdang ah ṭhanchonak ram ah cu a ngah lo kha pawl kha. Enu zei ko si ka chim duhmi cu minung hi cutin kan nunnak hi zawtfahnak le harnak tawn le thih a fawi zia kha zei ruangah dah hitin kan ngan a dam ri kan nun ri sia cu Bawipa nih an huhphen caah khan a si. Hallelujah. A donghnak le cu pawl ka van langhter te lai na van fian chinchin te lai. Thiang Thlarau nih fiannak in pe ko seh. Cucaah caan ṭha na nei lio ah hin nu le pa u le nau khuazei maw tiin ka ngandam ko rian ka ṭuan kho ko tiin ka dun ka cawk kho ka ei khawh tiin maw na lungkhon lai ci. Na caan ṭha hi zeitluk dah a ngu lai timi chim awk ṭha lo. Pathian bia na theih ahcun na theih le cangka in Bawipa lei ah i mer cawk ding ah khin thazaang pek i sawm kan duhmi hi a si. Aho cio paoh hi kan rak palh ko lai a hmaan ko. Aho cio paoh hi ai khah lomi sualnak kan nei cio ko lai a hmaan. Kan sual ning hi ai khah lo bia kha si. Cheukhat cu zumhawmnak le sualmi zong um ko lai. Cheukhat cu nu le pa sualnak le sualmi zong um ko lai. Cheukhat cu a game rumro le a phone rumro le internet lei a sualmi zong um ko lai. Cheukhat cu a tam tuk tam tuk sualnak lam i tor ko. Kan sual ning ai dang cio ko lai nain ahodah sual ngaihchih in Bawipa lei ah rak i mer lai timi lawng khi a biapi cemmi si. Le mah ca na lungthin innka i khar lai ce maw timi kha na thinlung nai thlen lo ahcun na nunnak nai thlen kho lai lo na.